Азия оҕолоро оонньуу күрэхтэһээччилэрэ бу буолар турар кэми үйэлэрин тухарын өйдүү-саныы сылдьахтара турдаҕа. Ол курдук Шри-Ланка дойду спортсмена Акалан Пирис биһиги дойдубутуттан өттүк харалаах илии тутуурдаах барарыттан икки бүк үөрэр. Бу туһунан салгыы Софья Наумова кэпсиир. Акалаан маастар чочуйан оҥорбут сувенирдарын көрөн олуһун диэн сөхтө уонна үөрдэ. Киниэхэ Азия биир кытыы сытар сирэ бүтүннүүтэ да интэриэһинэй. Галина Киригэева хас оонньуу аайы таба уҥуоҕуттан, тыатааҕы тыҥыраҕыттан араас сувенирдары, оонньуурдары оҥорон атыылыыр. Оҕолор ордук туйахтан тиһиллибит тыаһы-ууһу таһаарар инструмены интэриэһиргииллэр. Бу өтөбүтэн биэр манныктар улахан сүһүөх уҥуохтара бар. Олор эмиэ маннык оҥором ээ, атын атын Ону интэриэһиргээннэр барытын ылаллар. Норуот маастара спортсмеҥҥа Саха сирин өйдүү-саныы сылдьарын туһугар харысхал оҥоттордо. Уол астына дуоһуйа оҕуруонан уонна таба уҥуоҕунан киэргэл тистэ. Вот как я сделала, так и делай. По пять штук. Биһиги норуот буддизм итэҕэллээхпит. Илиибэр Будда таҥаратын дьиэтигэр алгыстаммыт харысхал кэтэ сылдьабын. Манаах бэйэтэ бэлэхтээбитэ. Браслет ситиһиини үтүөнү түстүүр. Ол иһин хас күрэхтэһии аайы умнубакка баанабын. Ийэм бу иистэнэ олорорбун көрөрө буоллар олуһун үөрүө этэ. Үйэм тухары өйдүү-саныы сылдьыаҕым. Илиибэр аан бастакытын таба уҥуоҕун туттум. Маастарга барҕа махтал. Акалаан харбааһыҥҥа Шри-Ланка бастыҥ спортсменнарыттан биирдэстэрэ. Аҕата уолун үс сааһыттан бу спорт көрүҥэр дьарыктаабыт. Ый анараа өттүгэр Индонезияҕа ыытыллыбыт күрэххэ икки үрүҥ көмүс мэтээли ылбыт. Шри-Ланка үрдүнэн маннык мэтээллээх мин соҕотохпун. Улахан күрэхтэһиигэ киириэм иннинэ хайаан да Буддаҕа үҥэбин. Ол миэхэ көмөлөһөр курдук. Төрөппүттэрим итэҕэллээх киһи инникилээх дииллэр. Спортсмен аҕыйах мүнүүтэ иһигэр араас өҥнөөх оҕуруоттан уонна таба уҥуоҕуттан илиигэ кэтиллэр киэргэли тиһэн бүтэрдэ. Эмээххини кытта бу оҥорбут, истэммит туоххун эйиэхэ алҕаан тураммын илиигэр кэтэрдэбин. I'm going to give you as a symbol. It's blessed. Саха сирин курутун өйдүү And it should remind you about Yakutia. Ханна баҕар хаһан баҕарар первэй буолаһырыт. Онон Акалаан уҥа илиитигэр Саха сирин кыыл табатын уҥуоҕуттан бэйэтин илиитинэн түспүт харысхалы кэтэн үөрүүтэ үс бүк үрдээтэ. Бу түгэн кини оҕотук сүрэҕэр умнуллубат өйдөбүл буолан хаалыа турдаҕа. Сана күнүнэн.